Bapa kami yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih atas berkat-Mu di sepanjang hidup kami, ya Bapa. Bapa, saat ini kami mau membaca firman-Mu dari kitab Bilangan 2. Ajarlah kami agar kami mengerti firman-Mu, dan tuntunlah kami hidup agar sesuai dengan kehendak-Mu, ya Bapa. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin. Susunen suku-suku e i bas ingan erkemah. Tuhan mereken pedah-pedah man Musa ras Harun bagi si tersurat i jenda. Adi bangsa Israel majekken kemahna i bas sada ingan, sekalak-sekalak arus majekken kemahna i teruh panji perpulungen ras bendera si sada nini. Ingan erkemah e arus ibahan i sekelewet Kemah Perjumpan e. Arah timur, kalak si teruh panji perpulungen Juda erkemah i bas terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap: suku, gelar pemimpin, teremna. Suku Juda, gelar pemimpin, Nahason anak Aminadap, teremna 74.600. Suku Isakar, gelar pemimpin, Netanel anak Suar, teremna 54.400. Suku Sebulon, gelar pemimpin Eliab anak Helon, teremna 57.400. Jumlah 186.400. Perpulungen Juda arus erdalan arah lebe. Arah selatan, kalak si teruh bendera perpulungen Ruben erkemah i bas terpuk-terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap: suku, gelar pemimpin, teremna. Suku Ruben, gelar pemimpin Elisur anak Sedeur, teremna 46.500. Suku Simeon, gelar pemimpin Selumiel anak Surisadai, teremna 59.300. Suku Gad, gelar pemimpin Eliasap anak Rehuel, teremna 46.650. Jumlah 151.450. Perpulungen Ruben arus erdalan i bas uruten si peduaken. Kenca bage kelang-kelang perpulungen si dua si arah lebe e ras si dua arah pudi, kalak Lewi arus erdalan maba kemah e. Tep-tep perpulungen arus erdalan rikutken uruten inganna erkemah, janah sada-sada perpulungen erdalan i teruh benderana. Arah barat, kalak si teruh bendera perpulungen Epraim erkemah i bas terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap: suku, gelar pemimpin, teremna. Suku Epraim, gelar pemimpin Elisama anak Amihud, teremna 40.500. Suku Manase, gelar pemimpin Gamaliel anak Pedasur, teremna 32.200. Suku Benyamin, gelar pemimpin Abidan anak Gideoni, teremna 35.400. Jumlah 108.100. Perpulungen Epraim arus erdalan i bas uruten si peteluken arah utara. Kalak si i teruh bendera perpulungen Dan erkemah i bas terpukna. Gelar-gelar pemimpinna e me kap: suku, gelar pemimpin, teremna. Suku Dan, gelar pemimpin Ahieser anak Amisadai, teremna 62.700. Suku Aser, gelar pemimpin Pagiel anak Ohran, teremna 41.500. Suku Naptali, gelar pemimpin Ahira anak Enan, teremna 53.400. Jumlah 157.600. Perpulungen Dan arus erdalan arah pudi. Teremna kalak Israel si isuratken i bas perpulungen-perpulungen e rikutken terpuk-terpukna e me kap 603.550 kalak. Bagi ipedahken Tuhan man Musa, suku Lewi la ikut isuratken ras suku Israel si debanna. Ilakoken kalak Israel me asa kai si enggo ipedahken Tuhan man Musa. Erkemah ia kerina, sekalak-sekalak i teruh benderana, janah erdalan sekalak-sekalak ras senina-seninana si sada nini. Terima kasih, Bapa di sorga, atas firman-Mu dari kitab Bilangan 2, ya Bapa. Berkatilah kami, ya Bapa, dalam hidup ini, agar kami bisa hidup sesuai kehendak Tuhan, sesuai dengan perintah Tuhan. Melalui Anak-Mu, Yesus Kristus, kami datang kepada-Mu. Amin.